Chayaykamun Rimariyninchik, Rimariyninchik, Informativo Regional. Uyariway sapa punchaw kay horata, kay wayra wasintakama, llatana kaq kamachikuynintakama. Kaypim rimasun tukuy rikchaq willakuykunata, llaqtanchikpata, Perú suyunchikpata, hinaspa huklawkunamantapas. Imam kaqta mana pantachinakuspa. Chaynaqa lliw willanakuychik hinaspa kichaychik uyarinata uyariwanaykichikpaq. Tarcisio Quispe willarimusunkichik, chaynaqa qayakamuy, willakamuway utaq asuykamuy rimarinapaq. Ama suwa llulla ama qilla amataq llaqtanchikpa awqankichik wawqillaykuna kaqaya riki chay karamuchkanchik rimariyninchik nisqan programallanchikwan kunan viernes 31 julio killa 31 julio killapiña tarikullachkanchik wawqillaykuna panichallaykuna horanchik 8:08 de la noche. Chaynaqa riki willakuykunawanña wawqillaykuna pallaykuna tarikullasunchik. Taytanchikpa sutinpi rimakuykullay imaynalla haykaynallam kachkankichik kusisqachu icha llakisqachu imaynam llapaykichikpaq ma rimakuykullay. Bien, sichum qam kachkanki candidato al centro poblado yanapaykusaykiku plan de gobiernoykipi llapa runaykikunata riki yanapaykusunchiktaq capacitacionwan campaña ruwanaykichikpaq sumaq planllataya presentakuykuy sumaq rurasqachata chaypaq yanapaykusaykiku kaqaya celular 999 kimsakama 9 chaymanta qatiqnin 10 12 29 Lisandro Villadobos paywanmi capacitacionta ruraykuchkanchik kay temas de lo que son centros poblados, leykunata, normativa chaykunatapas qhawaykachikasaykiku kaymi ley kaykuna kaykuna amam kayta rurankichu kaytam rurankiqa kaynanpam kayqa nispa tapukuykunki riki sumaqchata yachaykachillasunki riki wawqichallaykuna panichallaykuna. Mas rimari wawqillaykuna pallaykuna mas rimari wawqichallaykuna panchallaykuna kay programallanchikpas candidatokunapa nantam publicacionnintam qhawachkarani wakiqninqa manniqchakunatachus publicamusqaku. Bien, este kaytaraq qhawachaykusunchik imayna haykayna kaptinpas Senami wawqillaykuna pallaykuna niwachkanchik aviso meteorológico número ima numeropiñach kachkanchikpas mallay mama 299 mallay mama 299 chaynasupiña kachkanchik kaypitaq niwachkanchik ay kay paqarin mincha domingo lunes martes riki kay costa principalmente kay norte law kaq pukay pukay kachkan kay Icamanta hanaymanña Naranjao chay lliw llapan costanchikñataq desde Arequipamanta hasta nortekama hasta kay Ecuador lindakama qillucha riki aw y kay únicoqa Tacnawan Moquegua Tacna chay iskaymi chaqa riki qhipallichkasqa. Chay niwachkanchik kay rupaysi kay Ancash, Arequipa, Ayacucho ñuqanchikpas chaypi kachkanchik porque qillupim kachkanchik Ayacucho kaqaychik qawaychik wawqillaykuna qilluchapi qilluchapi. Sí, es cierto kay qillucha kay más kay mamallay chay Cora Cora chaynakunata rikaw kay lamar law Huanta lawllaña iskapachkan. Y hasta kay Ayacuchokama llaqtanchikkama incluso Vinchos chay ukupi tarikuchkan. Allinmi qunicharimuchunña pero chaywantaq iman mucho yaw yaku mana kanchu. Entonces Ayacucho, Cajamarca, Callao, Huancavelica, Huánuco, Ica, Junín, La Libertad, Lambayeque, Lima, Moquegua, Pasco, Piura, Tacna, Tumbes. Chay suyukunatam chay llaqtakunatam afectaykullawachkasunchik kay qunichari nichkan rikaw temperatura diurna. Principalmente kay costa lawpi riki wawqichakuna panichakuna. Chaynaqa qawan qawanllachi kananchik riki ama este rupay piti pitititurunanchikpaq wak nortepi waka Norteaméricapi Estados Unidos, México, chaynataq Europa chaypis riki runakunaqa rupaypi wañukuchkanku por insolación, rupay llumpayta churarun chay rupaywan wañukuchkan runa wak norte lamanqa. Kaypiqa simplemente ruquchanchikta apakusunchik manga larga ama chay rayos ultravioletas chaykuna nawananchikpaq rupay ama llumpay kanchaynin kananpaq yachasunchik costumbrasunchik ruquchata utilizayta. Qalaw mallataqma kanchik chay napi chay uyachanchikkunata imachanchikkunatapas chay afectanman riki. Kay rupay hinas chaywanñataq iskay kimsa watamanta o tawa pichqa chunka watamantaq cáncer unquykunaña muyupayawachkaswanchik, así que chaykunamanta cuidakusunchik. Chayna wawqichallay panichallay, mamallay mama imam kayqa. Qam kanki cantante músico, pero kay rock o kay música ima ninkum kayta metal ninku o chay allapi kachkasqa kay aviso, kay avisotaqa tariykunchik seguramente un aviso pagado. Nueva banda de rock pop rock busca músicos en Ayacucho para crear una propuesta independiente con canciones propias. Manam chay rockyaytaqa ñuqanchik yachanchikchu. Manam rockyanchikchu. Si sichu qamkuna munankichik chayta en diario Jornada chaypi kachkan. Hayakuwaqsi al celular 921 921 8875 23 8875 23. Chay número hayaykunki. Bueno, más rimari, kay climamantam rimachkanchikqa rockwantaq tuparunchik. Cenami wawqillaykuna palaykuna niwachkanchiktaq kay Paracas pisco chaytas kay nisyu polvo riki tapaykuruchkan. Haynawtapas chayna pukuykurqa tutay tutay kunanpas kaqayku tutay tutay kayqa niswanpas neblina neblina puyum chayqa niswanpas puyu puyucham chayqa nispa mana puyu puyuchu kayqa polvo wawqillaykuna pallaykuna ñawiykiman winakurun kay polvo nispaqa riki lliw ñawillaykitapas lliw imanan imananmi ñawita lliw liqtirachinqa rikaw wiqtirachinqachu kanpas. Ráfagas de viento afectachkan kay provincia de Cusco wak Ica lawpi chaypitaqsi sachakuna wichikacharin postekunapas kuyukacharin wichikacharin negocios, instituciones tas afectachkan, claro, sichu tendayki kan llapa churakusqaykita polvocharun, principalmente restaurantes, restaurantekuna mayqin kasta kaspapas restaurante callejero, callepi chay imachakunapas rantikuy choricitos, tripitas, picaroncitos, pescado frito, etcétera, etcétera. Utaq wasipi rikaw, wasipi localpi, restaurantes, ima mikuy rantikuypas afectasqas kachkan riki wawqillaykuna pallaykuna. Instituciones educativas nisqantapas afectaykarin warmakunata wawqillaykuna lliw polvochaykun lliw lliw kayna qusniykurun pero polvo chayqa mana qusnichu mana puyuchu. Chay afectachkan kay sector como Paracas, Paracas, Pisco, chay zonata wawqillaykuna, por ejemplo kay vía principal carretera Pisco, chaypas riki kachkan kayna tapaykusqas, kaymi kay fotokunam kay Panamericana Sur. Chaymi nichkanku kay puyuqa hayparunqapas Limakamapas nispanku tumpata manchachikamuchkanku, Limakamapas hayparunmansi. A ver kaypi qhawaykusunchik, a ver kaynam kachkan, ya está, a ver volumen chan kachkanchu. Mana, ya upallalla grabasqallam kasqa. Kayna puyu wawqillaykuna, puyu, pero waqa mana puyu puyuchu, sino polvo. Ese es polvo. Polvoqa llapa mesaykimanpas, camaykimanpas, pachaykimanpas, imaykimanpas tiyarun, ya. Lliw runata afectachkan. Venir a limpiar tu negocio, está full, full tierra. Cuídate. Full tierra, nichkanmiki, full tierra, full allpa, ya, allpata ya, lliw, kayna. Wayra, pocoros, pawakachakuchu wawqillaykuna, pallaykuna, allpa kayqa. Chay allpawan dunakuna, dunas. Kay temporada chaykaramun kay costanchik agosto wayracha wawqilla, agosto wayracha. Chaypam sutin agosto wayra riki, chaypam sutin agosto wayra. Chaynaqa hay también servicios de limpieza de imam kasqa polvo de tierra. Chay llapa allpaqa winakurunsi llapa hasta mikunayki platomanpas nispa, mamallay, mama maya chaynatañaqa. Pero wayra wayraya polvo polvoyapi imaynata harkakunki, únicoqa chay ama polvo tiyananpaq chay malla fino mallacha kan especial filtro chaywan hinaruspañachiki. Pero maypi chaypas chaytapas utilizay yachanchikchu. Haynatapas chaynalla nishuta putututuykurqa kunanpas waqaya Limakamapis chayarunqachá nichkanku wawqillaykuna pallaykuna. Chay polvo, polvo costata afectaykullachkan kay piskunchikta, principal piskunchik nichkanchik porque piskuntamiki chayanchik Limaman. Mayoriapa ayllunchikkuna kan Limapi wawqillaykuna pallaykuna. Hinaspa riki wawqichallay, panichallay, Limakama ayparun lliw putututuykunqa limeñokunata. Así que hay que, bueno, prevenirse pues, ¿no? Pachachanchikta riki ya mana polvo chayamuchkaptin tindichaykunañapas kanman. Aw, mastaykunapas kanman. Si no, podría pasar pues algo como qachacharunqa riki sasa mayllanata. Allpalla no, lavarunki allpallan tiyarun pachaykiqa sumaq limpiocha allpallan kanqa. Mas rimari wawqillaykuna panchallaykuna mamallay mama allin kay Ayacucho, Ayacuchomanta rimachaykusun kaychataraq rimachaykusunchik. Chay polvokunamanta kunallan kutiriykusunchik. Ayacucho es, a ver, Día de la Palta. Ayacucho, wawqillaykuna pallaykuna, segundo exportador de palta a nivel mundial. Kay Huantamanta, Ayacucho kay muyuriqkunamanta paltata rantikuchkanku, exportachkanku. Hoy día es Día de la Palta, paltea Perú, palta. Miskintaqmi ka, miskintaqmi tantachayuq. Chapla tantachapi o francesa ima tantachapipa o sino una ensaladita de palta, cebollachayuq, tomatichayuq, añaw, chayñataq ayta, imapaqmi allin chay palta para colesterol, grasa cero, mana chay saturación kanchu. Reduce colesterol malo, colesterol bueno tan churanqa. Protege tu visión, catarata, principalmente. Catarata hapinayasuchkankiña, paltata mikuy, paltea Perú. Nutritivo, rika, warmanchikkuna sumaq wiñananpaq, ayta tiene ácido fólico natural. Paltita, wawqillaykuna, pallaykuna, kunan punchaw kasqa Día Mundial de la Palta. Yacharqankichu chayta? Mana, mana yacharqanchikchu. Ñuqapas chayraq yacharuni. Así que paltaqa allinmi mikunanchik wawqillaykuna, pallaykuna. Bien. Chaynaqa, a ver si creo que es más polvodera, manam, manam kayqa. Rimasunchik, rimasunchik hina kay asuntomanta. Kunan accidentemanta wawqillay, Amazonas, Amazonaspi wawqillay kay camioneta puka kasqa kay puka. Ukuta ripukusqa wawqillaykuna pallaykuna kay sector Quispe nisqa mamallay mama. Llaqtay apellido sutiyuq kasqa chay chay lugar aw. Sector Quispe nisqam kay distrito Ocalli. Chaypi wawqillaykuna pallaykuna kay camioneta qaqata ripukun. Chaypi riki huk runa wañukun y chay wakiq compañaqninkunañataq kirisqakama. Kirisqakama wawqichallay panichallay. Más accidentes, a ver, accidentekunata qhawarisunchik, a ver, accidente. Ankay Pachacuyo, chaytaraq qhawaykusun, chaymanta kaqlla kutirisunchik accidente de tránsitoman. Pachacuyum kunan kay semanata hayninpakunamanta, hayninpa hayninpa killa, killa, porque hayninpa killa nisunchikña. Killaña pasaron kay Colombia, manam Venezuelapi, Colombia nichkanchik. Venezuelapi Pachacuyo pasarurqa hinaspan yaqacha runata wañurachin, más de 5000 fallecidos nichkanku, más de 16,000 desaparecidos nichkanku, mana lliwta tarichkankuraqchu chinkasqakunata. Chayna kachkan riki wawqillaykuna pallaykuna. Chayna kachkan. Más de 16,000 desaparecidos. Pero chay fichamanta mana susigachkanchu, aw? Y puntakunatapas karqa ya, puntakunatapas karqa, pero demorachas demorachaspina kunanqa llumpa llumpayta chaqay hayninpalla kay Chupaca Huancayopi Chupacapi chaqayan wasikunata lliw mastarun, chaypipas runa wañun suqta. Chaymansi kunan mamakiyku kunan kunan chayraq rirun hinaspan 500 módulos nisqantam ruwachipusaykiku nispa módulota ruwachipunqa riki. Allinmi, allinmi ruwachaykachipuchun ya. Y mana chay susigachkanchu kunan punchaw, kunan viernes wawqillaykuna pallaykuna kay Italiapi, Italia, Nápoles, Campos Flegreos nisqanpi Pachakuyu wawqillaykuna pallaykuna pasaruspan wichiykarachimun tumpa hukmanyasqa chay nakunata pirqakunata magnitud 4.7 4.7 challa altomanta pirqa wichiykamusqa hinaspan carro phawanman wichiykamusqa carrotapas kay mastarusqa kay mana ni carro notakunpaschu carrom kay carrom kay wawqillaykuna pallaykuna accidente pasakun kay waqtam carrokuna sayakuchkan kay carro mastarusqa. Pachakuyuq kay ciudadta Pozzouli nisqanpi chaypi karuntaq cortes de energía eléctrica chaynataq servicio de tren, metro chaykunapas suspendikunsi hasta chay purinankunata revisaykunankukama. Chay nichkanku italianokuna aunque 4.7 lla pasakurqa mana 5 manpas chayanchu, pero nichkanku fuerte fuerte ñuqanchikpaqa manam kayna fuerteqa pasarqachu nispa mancharisqa kachkanku wawqillaykuna pallaykuna Napolikunapas. Pero hayninpa nirqanchik kay Peruman kutiykaramuspa kayman masta ampliachkasunchik sichu mas willakuy kaptinqa paqarin sábado domingo, pero kunan punchaw pasakutinmi frescochallata apamuchkayku riki kay willakuyta. Ña nirqaykiña hayninpa rikaw ña chay rimarqanchik ancha anchata Chupacamanta volcanpas lluqsimuchkansi qusnikamuchkan timpukuchkan yaku nispakuna willakurqanchik aw. Mana susikachkanchu kay Perupipas wawqillaykuna kaqaya maypim pasarukun primero kay huk chantaraq huk chantaraq primero huk chantaraq Ucayali Ucayali chaypi wawqillaykuna pallaykuna pasakurun kay Pachakuyu Ucayalipi 5.7 kay Chupacamantaqa mastaraq. Kunan riki mana qayna punchaw qayna punchaw tuta mana kunanchu qayna punchaw tuta chay qayna punchaw mana willamurqaykichikchu. Más o menos kay programata qallarichkarqanchik chay horata pasachkarqa las 7:58 de la noche. Kay 42 kilómetros noreste Pucallpa, Pucallpa naychampi, kay Coronel Portillo nisqan provinciapi, kay 116 kilómetros nisqan chay karu karu ukupi. Chay nichkanku grado 4 nisqanmi kay Pachakuyu nisyuta wawqillaykuna, pero yunka sachakuna, Wakpiq wasikunapas kaspillamanta kay Ucayali lawaman tumpallataña ayparqa, mana nishutañachu, así que mana sasachakuy kanchu wak Ucayalipi, a pesar que 5.7. Kay Andes lawpiqa más fuerte porque qaqakuna, waqtakuna, Ucayaliqa riki yunkalla, pampalla rikaw. Quizá nada, muhuchakuna, waqtachakuna, sullmacharinpas, mana ancha sinti riki wawqillaykuna, pallaykuna. Pero huk lawkunapis pasakuchkantaq. Chisi tuta pasakurun kay Ucayalipi, kunanpaqñataq iskay qhawaqpi. Ucayalipiqa 5.7, kunanqa 3.5. Kaqlla wawqillaykuna, pallaykuna, kay Chupacata pasaron kunan punchaw a 4:53 de la madrugada, a tawa horas, ya pichqa horasman rampa rampachataña, 3.5 grados, natin llapa runa mancharikun, antes chay manchasqallamanchik kunan Keiko chayaruspan riki apoyota riki chaykachirqa hinaspa prometikuykun, chaywan kusisqañalla kachkanku. Pero mana chayllachu, Carabelí, Carabelitapas más tempranoraq. Primero a Carabelita, 2:53 de la madrugada, 2:53, wawqillaykuna, pallaykuna. Manaraq gallo waqayta, manaraq punta gallo waqayta, kay pachakuyu pasarukun kay Arequipapi, waka provincia Carabelí nisqanpi, grado 3.5. Qatiqninta kay Chupacapi 4:53 de la mañana, yaqa las 5 maypaykuchkaqña, 3.5 igual. Iskay pachakuyu kay Perupi, chisiñataq wak Ucayalipi, entonces 24 horasllapi kimsa pachakuyu wawqillaykuna, pallaykuna. Pero kay Perullamanta rimaspa, Perullapi cada rato taspi kachakuchkan. Aparte wak Napolipiqa, aparte wak Napoli, Italia, chaypas sapaq wawqillaykuna, pallaykuna. Mana waklawtaq karan tupachisunchik, Perumanta rimachkanchik, Perupipas seguidos chayllata. Taspi kachariykuchkan, runakunata manchachichkan riki kay taspiykus antes ñuqanchik lawta mana taspi kachawachkanchikraqchu, mallay mama. Mas rimari wawqichallaykuna, panchallaykuna. Bueno, kay pachakuyumanta rimaspa ri Perupi pachakuyu pasakunqa nispam rimakachachkara, uklawkunapis pasakuyu, pachakuyu pasakunqa nispa rimakachachkaraku. Pero ari kachkan riki Bibliata qhawariptinchikqa, nishu pachakuyukunam pasakunqa. Chaytam qawan qawanlla kankichik nispam nichkan rikaw. Y chaymi nichkanku cualquier momento Limapi, cualquier momento Limapi nispapas chaytapas rimachkankutaq. Llumpayta taspikachakuchkan kay allpa wawqillaykuna, llumpayta. Mas rimari, ma rimari chayñataq, mamallay, mama llakiypas pasaron panichallanchikta wak Chiara lawpi, Chiarapa wawqillaykuna, pallaykuna suwa chay abigeos nisqan suwakuna uywachakunata, vacakunatawan carnerochakunata apakusqa. Wakcha panichanchikpata riki kay llaqtanchikkunapiqa riki manam ganaderokunachu achka achkachu uywanku, apenasmi iskay kimsa riki wawqillaykuna pallay uywachakunaqa. Chay manataq riki achka ama achka pastopas kantaqchu suficiente qaranapaq. Nadallata riki kamachallata uywachakunku. Kunan chay mana allin suwakuna aparapun. Kunan maypitaq feria kunan? Chay feriamancha aparunku, paqarinchu kay sábado maypipas feria kan, chaymanchu aparunku, no sé. O domingotachu kay Huamangamanpas chayachimunqaku chay feriaman. Podría ser. Llaki riku wawqillaykuna, pallaykuna, pasarullan panchallanchikta chay suwakuna uywachanta apakapuptin. Chisi tutas kunan achikyay pachaman, chisi tuta, chawpi tutata wawqillaykuna, pallaykuna, kay urbanización Makuyuk, Markuyuk, kay Urquwasi, distrito Chiarawak Urquwasi nisqanmanta aparun chay uywachakunata. Ay, Chiaraqa kay provincia Huamangaman pertenecen, mana yachaqkunapaq. Kay panichanchikmi kasqa chay uywayuq Gloria Valentina Chumbe Quispe. Pay waqayllawanña kunan willakun chisitutam aparapuwan uywachaykunata iskay vacas kasqa chichukamaraq. Raza brown, mana chay criollochachu, criolloqa tumpa menos cuestan, chay brokunaqa más mejorasqacha kasqanrayku más chaña cuestan. Raza bro, ujikama color marrón claro. Chaynataq kimsa oveja ruyaqkama. Kimsa oveja chaynataq becerrito, suqta killachayuq becerrito. Chaytas apakapunku wawqillaykuna pallaykuna. Suqta killachayuqllaraq kasqa chay malta turucha. Chay becerrucha kasqa riki qasqun chakichankuna chupachan ruyaq. Así que chupachan ruyaq ima kaptinqa ya willaykunanchik wawqillaykuna pallaykuna. Aychanñataq, o mejor dicho, lliw cuerponñataq yana. Entonces yanawan ruyaqcha sutilla kachkan, tonalidad ploma, mana yana yanaychachu, más o menos tumpa husni niqcha, yana husni. Chayriki nin ña una unay wata riki ñaka ñakayta qullqichanta quñuchakuspan mejorasqa riki kay allin razakunata, criollochallata puntataq uywaq, kunan allin razachakunaña kapuchkan. Chay nadanamanta qullqi huñuchakusqanwan uywakurqa kay uywachakunata único chay sustento económico, porque chay vacachakuna kaspaqa lichita riki, lichita chawan y chay lichi chawasqanwan kisu kisuchata o lichichanpipas rantikun vida pasakunanpaq wawqillaykuna pallaykuna. Chaysi kunan kay panchanchik yanapaykusunchik kay uywachankuna maskaykuypi, kay feriakunapi rikuswanpas kamalmanñachu apaymarunkupas chay chaypi rikukullankichikpas, porque kaypiqa suwa aparun nichkan, manam chinkarun nichkanchu, pero igual chay chaypi rikukullawaqchikpas. Qayaykunaykichik al celular 944 944 chayman hatiqnin 777 kimsakama 7 hatiqnin 541 541 kimsa kama rikaw wawqillaykuna chawpipi kachkan 777. A ver, yapaykusunchik. Corretutaña kunanqa nimusaq. 944 77 75 41 944 77 75 41. Chay chaypi rikukullankichikpas waqakuchkan panichanchik uywanmanta. Yanapaykusunchik maskaykuyta, mana chayqa quizás autoridadkuna riki yanapaykullanmanpas uku kaqnin riki chay uywachankuna mana recuperaspapas reemplazonta riki reemplazonta riki wawqillaykuna panchallaykuna. Ay llaki a veces wawqi paninchikkunata llaqtamasinchikkunata pasaptin pima mayma mana llakikusunchu. Pima mayma mana llakikusunchu wawqichakuna panchakuna. Mas rimari wawqichallay panchallay kay programallanchikpi mas rimariyninchik. A ver, mas llakiykuna hamuchkan. Wasinmanta lluqsisqa kay warma wawqillaykuna pallaykuna kay Pampas mayupi challwaq bañakuq hina. Chaysi chay bañakusqanmanta mana lluqsimullanchu. Chaysi riq masinkuna cuentata hukurunku hinaspa pawaykunku mana atispa qayakunku personal salud, policía, Hurquyta hurqurumunku, pero wañusqataña, wawqichaykuna, wañukun pasyaq riq paymi kasqa Alfraneo Urbano Quispe, mallay mama chay sutichaqa, Alfraneo Urbano Quispe. Paymi kay Pampas mayu pasyakuq ris, challwaq rispa, principal bañakurqa riki, pay riki challwaq hina, bañakuq hina, chay rirqaku mayuman y manaña kutiykamunñachu wasinman wawqichallaykuna, panchallaykuna. Kay Pampas mayu apakun. Mayuman riqkuna cuidawan, wawqichakuna, panchallakuna cuidawan. Kay mayukuna tumpa piña piñamá. Runata apayta munaspaq aparqarinmi riki nada mayuchakunallapas o nada chay correntada chaychakunapas apakunmi. Chaynaqa cuidakunanchik wawqillaykuna, cuidakunanchik. Riqkunapas qawan qawanlla, pero kay warmipima chayta piensan, simplemente purikuq, paseakuq, bañakuq, challwakuq rirqaku, ayallaña kutiykamun. Chaynallataq trabajadorpas, aw? Trabajadorpas wawqillaykuna, pallaykuna, vinchinurachus kasqapas. Risqa riki kay trabajakuq wawqillaykuna, pallaykuna kay Huancayo lawta. Obrero, trabajador, como cualquier trabajapakuq. Maytapas chaytapas richkanku riki qullqi ganachakunankurayku. Qullqiqa necesarioyá kunan kay tiempopi kawsanapaq, pachakunapaq, mikunapaq mana qullqi kaptinqa manayá atiswanchu ni allin mikuy mikuruytapas ni allin pachawan pachakuruytapas. Chayriki obrero risqa wawqillaykuna, pallaykuna kay wak Huancayo lawta llamkapakuq chay risqanpi wañukamun wawqichallaykuna, panchallaykuna. Wañukamun. Ays trabajaq riqpas kutiykamunñachu. Bañakuq challwaq riqpas kutiykamunñachu. Llaki wawqillaykuna, panchallaykuna, llaki. Así que cuidawan puririna, llamkaqpas rina. Imaynanpi kay Huancayo riq wañukamun, paytañataq carro sarurun riki. Carro sarurullan hinaptin chay manaña kutiykamunñachu llamkapakuq riq wawqichaykuna, panchaykuna. Cuidakunanchik, cuidakunanchik llakiykunamanta, llakiyllaña muyupawachkanchik, pachakuyuraq, accidenteraq, imakunapas ari, siempre ima kan, manama kunanllachu, siempre ima kaytaq kan, pero cuidakunay siempre kay pachakuyu kasqanta yachachkaspaqa astawanña riki wawqillaykuna, pallaykuna. Cuidakunanchik pachakuyumanta, chayñataq kay accidente tránsitokuna kaptinpas igual cuidakunanchik. Igual chay nina rawraymantapas ama chaykunatapas ruwasunchikchu, ama yanqapas yanqa kañachkasunchikchu. Lliwmanta cuidakunanchik wawqillaykuna, pallaykuna, kunan hamuchkan fenómeno niño. Lamar quchaman rispapas igual, haykataq lamar quchaman riqkunapas wañukamunku. Kay norte lawpi kanqa nisyu para nichkanku, chaypas afecta imanqapas. Kay norte lawta chaypis wañuykuna kanqapas, pero cuidakunankuyá. Aunque wakiq zonakunapiqa ñam reforzamientota ruwakuchkankuña kikinku 2000, 3000, 4000 solista gastaykuspam wasinkuta reforzamientota ruwachkanku kikinkuña mana gobierno yanapaptin nispa ariki willamullawachkarqanchik. Allinmi, allinmi chay, chaypam sutin prevención. Justo ña riki rimachkarqanchikña qayna punchaw cultura de prevención nisqanmanta riki wawqillaykuna, panichallaykuna prevenikunanchik. Y mana kay willakuykunaqa manchakunanchikpaqchu o yachanallanchikpaqchu, aparte yachananchikpaq mana manchachikuychu, sino prevenikunanchikpaq. Mas rimari riki wawqillaykuna pallaykuna mas rimari kay programallanchikpi. Chaynallataq Santillana mallay mama. Camioneta wawqillaykuna pallaykuna chay sector Collupucyo ninchu. Chaypi chaqaya puytikurusqa accidente de tránsito, accidente de tránsito. Kay distrito de Santillana, provincia Huanta, kay Ayacuchoman pertenecen. Chaypi kay accidente pasakurusqa. Chaymantaqa kay mandaykamarqanchikchu mama manachus munanchu. Manachus munanchu kay qhawananchikta. A ver, churaykusunchik kay videota wawqillaykuna pallaykuna. Qhawananchikpi imaynas chay accidente pasakurunman kasqa. Waqay, ña puytikurusqaña kachkanku. Chayachinkuña unatam puytikus camioneta, 4x4 wawqillaykuna pallaykuna. Sayarachinku kay ñanllapim puytikurusqapas. Kay Collupucyo nisqanpi. Ahí está la camioneta. Qunqaychallata hamuchkaspanpas puytikurun. Wikatikurun, mitkarun camionetapas wawqillaykuna pallaykuna, ahí está. Waqay camioneta tiyachichkanku. Hina carreterallapi, hina pampalla hinallapi antes mana ni qaqatachu nada. Ahí está, puytikurusqa carreterallapi yanapaykullachkanku. Mas rimari wawqichaykuna panchaykuna mas rimari kay programallanchikpi mamallay mama horapas avanzakuchkantaq. Tukusunchik, tukusunchik. Arequipamantam kay willakuy chayarimun, Arequipapis riki wawqillaykuna pallaykuna nisyu kayna wañuykunapas karun kay principalmente accidente de tránsito. Llumpaysi wak Arequipa lawman accidente de tránsito. Arequipapi según SINADEF, o kay Ayacuchomanta seguramente cualquier momento chaqchuriykamunqaku. Según SENADEF wañukun runa 4686 runakuna. Wakiq unquywan, wakiq riki imawanpas, wañuyqa wañuy, wañuyqa wañuy, wawqillaykuna pallaykuna. Pero chay llapan wañukuqmantas 300 accidentes de tránsito. 8%, wawqillayku, 8% sapa chunkamanta, sapa pachakmantam kayqa. Sapa chunkamanta huk nisunchik ya, sapa chunkamanta huk, sapa pachakmanta pusaq wañukun kay accidente de tránsito nisqanwan. Chaysi 130 wañukun kay accidente de tránsitowan ancha, o sea, chay ratuchalla apurawllaman wawqillaykuna pallaykuna, chaypa sutin muerte violenta. Chay nichkanku kay accidente, problema seguridad llumpay importante chayna chay salud pública nisqan. Chaynallataq según SINADEF niwanchiktaq wawqillaykuna pallaykuna según SINADEF niwachkanchiktaq 71 fallecimientos hechos por siniestros de tránsito, o sea, carros sarurqarin, 69 casos por suicidios, 66 casos investigación P. Chaynallataq accidente de trabajo, chaypis kachkasqa accidente de trabajo, 21 personas fallecidas. Homicidio, 16 casos. Chaynallataq 6.6 nin según registro oficial. Ah, fallecimientos por causas externas, mamallay mama. Arequipapis mas wañuy kan Limamanta qipan qatiq. Limapis mas wañuy kan, claro, Lima pues casi 10 millones de habitantes. 10 millones de habitantes ukupi wañuy kakun qipan qatiqsi Arequipa wawqillaykuna pallaykuna. Por ejemplo, nichkanchik a ver, según SINADEF, kaypi kachkan datos, cuadrochakuna, wakin cuadrochakunatumanta entendiykunchikchu. Pero kaypi nichkanchik hay diversos muertes, pero principal wañuy kachkan accidente de tránsito wawqillaykuna pallaykuna. Arequipallamanta rimarinchik. Y a nivel nacional, bueno, seguramente reportekuna chayraq riki lluqsirimunqa hasta julio killakama, como junio killakama, junio killakama. Y siempre reporte riki suqta killa o sapa kimsa killa, suqta killa, watan watantin wawqillaykuna pallaykuna. O watapi hukta riki siempre reporteta ruwachkanku. Mas rimari wawqillaykuna pallaykuna, chayñataq chaynallataq kay empresa Translima, kachkan riki empresa Translima, Lima, Limapi llamkapakunku, paykunata suqta chay bandas extorsionadores extorsionanku suqtapuni. Hukninmanqa pagana kachkan, hukninmanqa pagana kachkan, hukninman pagana kachkan, hukninman, o sea, chay extorsionadorkuna, pero imayna kay extorsionadorkuna llapachan riki pagachikunku. Huknin, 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 hina chay bandallamanta kakunpas, rikaw, kutiris, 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 hukninra, hukninra, hukninra. Suqta bandas de extorsionadores chay empresata amenazan hinaptinsi paykuna nichkan mejor suspendiykusunchik llamkayninchikta, pero ichaqa congresoman risunchik acto de protesta hinaspanchik mañakusunchik mayor seguridad chay choferninchikkunapaq, mayor seguridad. Incluso nichkanku paykuna riki kay Caraballo nisqan lawman llamkan ay kay Translima. Chaysi achka punchawyaq tawa punchawña kunanwan mana llamkachkankuchu y paykuna sapa punchaw riki qullqita apaykunku ayllunkuman mikunankupaq hinaptinsi kunan mana kachkanchu mikuy. Chaysi nin 24 soles chaytas pagananku sapa empresa chay extorsionadorkunaman 24, hukninmanpas otro 24, chaypiqa 48 ña, hukninmanpas 24, chaypiqa 48 kaptinqa 96 ña, otro 24, 96, 100, 120 ña, 120 soles sapa punchaw kay extorsionadorllapaq wawqillaykuna panichallaykuna. Mas rimari kay programallanchikpi chayñataq riki chaynañataq hayninpa kay yunkapi kay Vizcatán lawpi kanman karqa operación militar. Chay terrukukunata ya sipimusunchik, wañuchimusunchik nispa. Hinaptinmi incluso diferentes medios de comunicación Lima sumaqllataña riki willakamun chaqaya qallakuykun, es una campaña, campaña tukurunña mama Keiko, pero es parte. Mama Keiko chaqaylla terrukukunata qatikachachkan ninankupaqmiki. Paykuna riki chay operativo nisqanta rurasqaku kay militarkuna, operativo contra terroristas kay Fuerzas Armadas y Policía. Chay operacionpa sutin kanman karqa Quiñones nisqan, Quiñones kay yunka lawpi. Chaypitaqsi wañurachinku kay tayta Yuni Curo Rojas, Yuni Curo Rojas kanman kasqa chay camarada Richard. Paytas wañurachinku icha huknintañata hapirunku, na hatiqninta. Chaymi Limapi diferentes medios de comunicación riki chay miskichikuchkan chaqay terruku limeñokunaq kusisqa chaqay terrukukunata kunan hatikachachkanña tukurunqam nispa. Ciertochu chay camarada Richard Terruco imaynaya chay hatiqninpas ciertochu imaynaya quizás narcollapas kakun, droga apaqllapas kakun, porque mana yachakunchu. Manachu hayninpa pasaq killapi chaqaya hina kay yunka altunpi aw chaqaya chay ñanpi suyaruspan chay pukllaq warmakunata baleaparunku hinaspa terrukutam balearunku, terrukutam lliw droga apachkaqta riki lliw sepirunku nisparaq publicamurqaku llapachan aw hina pero investigación qatikachaykutinqa manataq terrukukunachu kasqaqa. Drogayuqmi, armayuqmi, balamantam riki, balawanankumantam riki, mejor puntata balearqaniku por prevención, mana chayqa ñuqaykuta wañurachiwanmanku karqa nisparaq militarkuna declarakun. Qatikachaykunku may chay bala susqaykichik bala kanchu, may droga kanchu. Kay operativo wawqillaykuna pallaykuna mana creenapaq. Ñuqamantaq falso operativo porque llaqta ukupis kay comunidad waqtanpis warmakunapa, warmikunapa, uña wawachakunapa kananpis chay operativo kasqa helicóptero pawakachakusqa wawqillaykuna pallaykuna. Tinsi chaypi mancharisqa kasqaku chay Viscatampi kaqkuna kay centro poblado del Alto Mantaro, centro poblado Alto Mantaro del distrito Viscatán. Paykuna chaypi manchan manchanllaña kachkarqaku kunanqa lliwchata sipiwasun hinaspa terrukun paykunaqa nispa tumpawasunchik nispa wawqillaykuna pallaykuna. A ver chay operativo imaynas kasqa chayta qhawarisunchik. Así, de esta manera, están atacando cerca a la población. Hay una fuerte raqueteo. Mira, acá hay niños que están y hay... Y esa es la forma que están raqueteando encima de la población. Muy cerquita a la población, muy cerquita a la población. Está parado. Y los restos ahí están correteando. Señores autoridades, señor CAT o Comando Central del Comando Conjunto, por favor. El día de hoy se ha realizado un importante operativo por parte del Comando Especial del BRAE y la Policía Nacional. Tenemos que informar que este operativo, que ha sido denominado Quiñones, realizado precisamente por los helicópteros de la FAC y del Ejército, han logrado abatir a uno de los mandos militares más importantes de la organización terrorista Sendero Luminoso o PCP militarizado, como se le conoce en el BRAE. Incluso wawqillaykuna pallaykuna como kay operativo rurarqaku hinas grabarqaku chay operativo ruwasqankuta chaykunata Limapi de diferentes medios de comunicación nisunchik Canal 2, 4, 5, 7, 9, Canal N, RPP, Exitosa, etcétera, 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 repitikurqaku wawqillaykuna pallaykuna. Chay camaradata chaqaya, camarada Richard, chaytam wañurachinku nispa chayta wawqillaykuna pallaykuna, es una campaña. Pero nichkanchik ñam campaña política tukurunña mama Keiko, pero esa es política pues. ¿No? Llapa medio de comunicación chayta esaqa repetikun kuterispa kuterispa hinaspa limeñokunata engañan rikaw chaqa limeñokunata chaqa terrukukuna chaqa qatikachu antes wañuchichkanku chaqa lliw tukuchunku chay terrukukunata pero terrukuta chiqaptapuni qatikachakunku no terrukuqa yachanchikña manam existinñachu lo kunanqa imam chay existichkan narcos o llamados narcoterroristas. Manam chay narcoterroristakunaq chay punta terrukukunachu chaykun. Claro, chaymanta puchuqchiki puchuqqa sichu especialistakuna ninqa chayna kaptinqa, pero chayqa narcokunallañami wawqillaykuna pallaykuna manañami chay ideología izquierdista, comunista, maoísta, leninista chay ninqa kanñachu. Simplemente son narcos. Chayninta riki chay drogata apakamunku, paykuna chay drogawan paykunaq kawsakunku. Eso simplemente son narcos, wawqillaykuna pallaykuna. Pero alli allinchatay kay trabajan chay medio de comunicación, engañan wawqillaykuna pallaykuna limeñokunata. Limeñokunaqa ya kusisqañachiki chaywanqa. Ahí está, sipichkanku, chaqay sipichkanku nispa rikaw. Para mí ha sido una falsa bandera, wawqillaykuna pallaykuna, falsa bandera kay Keikota riki apoyanankupaq rikaw. Chaynam pasakun kay yunkapi wawqillaykuna pallaykuna. Chayñataq riki chaynallataq kay noticias nacionales nisqanpi yaykusunchik porque ña asllaña faltachkan ripuchakunanchikpaq. Kay tayta Ollanta Humala presentakurqa sapallanña kachkan riki mama Keikoqa hina chay asuntollawan kunanqa presidenteña riki aw. Mientras Ollanta Humalañataq chay justo chay aportekuna chaskisqanwan detenido kachkan, carcelpi kachkan sentenciasqa. Chaysi pay riki habeas corpus nisqanta presentakusqa kay Tribunal Constitucionalman, Tribunal Constitucional riki chay juezkunatapas anyaykun chay habeas corpusman haykuykun, hinaspan riki ña kayninpa hurquykamurqaña kay Tribunal Constitucional chay habeas corpus aceptasqan. Kunanqa Tribunal Constitucional wawqillaykuna pallaykuna rikurikurun otra instancia del Poder Judicial. En realidad Poder Judicial llam chaytaqa riki solucionanan, manam tribunalqa metikunanchu, pero tribunal ña metikurunña achka casopiña hinaspa paykuna rikurikurunku como última instancia. Incluso mama Abencia Mezapas tribunalmanña presentakuchkan. Tribunalkuna este ñuqata kacharichiwaychik nispa. Chay mama Alicia Delgado wañuchisqanmanta rikaw. Manas kikinchu wañuchinmanqa kasqa, sino pagaykusqas hukta wañuchinanpaq nispa ninkuqa, pero paymi autora intelectual, chaymi carcelpi kachkan nispa riki ninku rikaw Abencia Mesamanta rimaspa. Hasta Abencia Mesapas tribunalman presentakurun, yaqa lliw tribunalman presentakuchkanku, tribunalmi kunan riki Castillota mana kachariyta munanchu. Con favor del fujimorismo kay Ollanta Humala lluqsimuchkan nichkanku wawqillaykuna pallaykuna. Y chaymanta mama Keiko imanintaq mana ñuqa chaymanta imatapas niymanchu, es tema judicial nispa nin, ya limpiakun. Chaysi kunan kunan punchaw kay juez riki, juez César Augusto Rivero Ramos niykurqa impita kacharichiy de una vista punkuta kichay chay tayta Ollanta Humala lluqsikamunanpaq nispa, chaypam sutin excarcelación de Ollanta Humala. Porque ña Tribunal Constitucional chay proceso penal nisqanta anularunña. Entonces ña kachkanña excarcelación de tayta Ollanta Humala, pay riki 15 wata uchku wasipi tiyakunanpaq kachkarqa riki por lavado de activos. Mama Keiko lavado de activosta rurarqa sapa campañapi, pero manam paytaqa sentenciankuchu. Investigaytaqa investigallarqakum, pero chay investigaciontam serichirqaku, serichirqaku, serichirqaku. Imaynanpi kachaykachinku, porque justamente mama Keikotamiki mana atichkankuchu apaykuyta, entonces kachkan riki rimay. Imaynanpitaq por lavado de activos Ollantaqa carcelpi kachkan, Keikoñataq hawapi kachkan. Chaymi kachkan rimay. Entonces Keikota limpianankupaqmi kay Ollantataq kacharichichkanku. Kunanqa may Ollantapas may pipas chay sentenciawan manaña más investigación kay Keikopa contranpi kananpaqmi chay limpiachkanku. Entonces chay kaqllawan uchku wasipi tiyaqkunata kacharichinanku, caso de Ollanta Humala. ¿Ah? Y wakiqkunatapas quizá chay qhawaykunqaku pikunam kachkan chay lavado de activoswan, porque yaqa llapachallan presidentekunam kachkan investigasqaqa, rikaw. Incluso Toledo, pero payñataqmi caso Ecoteva un poco diferente, rikaw. Mana payqa campañapa chay qullqi huñukusqanmantachu, mana, mana, mana. A ese es caso Ecoteva, es otro. ¿Ah? Pero casi similar, ya, pues, ¿ah? Eso también es lavado de activos. Entonces, Ollanta Humalata kachaykachinkuña, porque Ollanta Humala justo rimakuchkarqa, rikaw. Si Keiko hina ñuqa hina lavado activoswan denunciasqa kachkan hinaspa imaynanpitaq ñuqallata tiyachiwachkanku mana Keikotaq tiyachinkuchu, chaymi karqa riki rimay. Kay Ollantata riki a propósito kacharichichkanku amaña más investigación kay Keikopa contranpi kananpaq. Porque juezqa kaqlla investigaq, fiscalqa kaqlla investiganqapas kay campaña 2026 tapas. ¿Ah? Entonces, si campaña 2026 tapas investigayta munanqa, pero ya Ollanta hawapiña. Chaynapiqa manaña riki atinqakuñachu mama Keikota tumpayta por lavado de activos. Aunque nichkan kay leyqa retroactivo. O sea, kay asunto riku wawqillaykuna pallaykuna, pero tribunalia munasqanta rurakun wawqillaykuna, mana ni yachanchu interpretayta kay Tribunal Constitucional. Chaynapi kacharichichkanku riki. Ña lluqsikaramunña wawqillaykuna, ña kunan tuta ña wasinpiña kachkan. Ña Ollanta Humala lluqsiramunña kay penal Barbadillo nisqanmanta, como ñaqa punchaw riki kachaykachisunña nispa nirqa, porque kay Tribunal Constitucional ninparaqmi riki chay habeas corpuswan anularqa chay sentencianta. Kunanqa habencia mesapatapas nichkansi, Poder Judicial revisaychik chay habencia mesapatapas nispas mandaykun revisananpaq. Paytapas kachaymaykachinqa kay tribunalkunaqa. Entonces ya incluso fotokuna lluqsimuchkanña kay tayta Ollanta warmichanwan abrazakuspan chaskinakusqankutapas, ten warmichanpas kusisqaña kachkarqa, chaqaya justicia karunña nispa. Mana chayllachu, mana chayllachu, políticamente rimasunchik wawqillaykuna pallaykuna kay Fujimorimanta. Ñuqa qayninpa nirqaykichik manam kay mensaje a la nación ninta analizaymanchu imam nisqan hayka nisqan, porque mama Keikoqa incluso tapuwarqaku rikaw. Ima ninkitaq mensajenmanta? Ñuqa nirqani Keikopa mensajenqa manam analizanapaqchu. Imaynanpi? Porque mama Keikoqa llulla llullam. Payqa nin hukta, ruranñataqmi hukta. Por ejemplo, kay campañapi rimarqa hukkunata y chaytaqa ña qimuchkanña rikaw. Kunanqa incluso chaqayanamantapas Pedro Castillontapas kachaykachisaqmi nispa riki rimarqa rikaw, pero kunanqa rimakachachkan. Naraq Poder Judicial qawachun chaytaqa, sichun hinaspa chay doctorkuna paqway wañuy patanpiña kaptinqa kacharichisaqchiki nispa chaywan disimulachkan. Chaqay mensaje a la nacionpipas suma sumaqta riki rimakurun, no sé imakunamantañach, pero kunan kay mama Keiko presentaykun kay congresoman imata kay documentota. Facultades nisqanta mañakuchkan, facultades legislativas. Achka temapim kay mama Keiko leyta ruwakuyta munachkan kikichallan, firmakuykuspa leyta ruwayta munachkan. Por mayqinkunapi seguridad ciudadana, lucha contra la criminalidad. Bueno, chaypiqa facultanmankupas, no hay ningún problema, pero kay uranpi qhawarisunchik. Llapachallanpi legislayta munan, o sea, kay constitucionta kay mama Keiko firmaykuspan cambiayta munachkan gustunman, chaynataña nisunchik. Ahí está, seguridad ciudadana contra la criminalidad, promoción y protección de emprendedores. Imataq chay promoción, protección de emprendedores, imaninantaq chay. Chaynataq y micro, pequeña empresa y fomento de la formalización. Chay extorsionadorkunamanta chum chay protegeyta munachkan, chaytachum chay promocionayta munachkan, ama fracasanankupaq, no sé, imach hamukuchkan, porque sapaqmi Keikopa campaña ruraynin, sapaqmi ley ruraynin y sapaqmi kay gobierno pe ruraynin kay mama Keikopaq. Ar tukurisunchik. Promoción del empleo y protección social. Chaytapas rurayta munachkan, pero kunallan rimasunchik, ¿ah? Impulso al desarrollo productivo. Chaytapas rurayta munachkan nin. Chaypaqsi chay delegación del poder, facultad legislativo nisqan mañakuchkan. A ver, impulso de desarrollo productivo, chay nirunchik ña, simplificación administrativa. Llumpaymi chay burocracia chay kachun simplificasqa nichkan. Pero chayqa ñami que chaqchusqaña, pero igual, ya, imata simplificay munachkanpas. Desregulación e eliminación de barreras burocráticas. Reforma estructural y modernización del Estado, o sea, kay Estadota, kay gobiernotas modernizayta munachkan, chaynataq materia tributaria, aduanera y facilitación del comercio. Chay facilitación del comercio pimriki extranjero llaman favoreciyta munachkan wawqillaykuna palaykuna. Huk partepiqa, claro, fujimoristakuna nichkanku, chay kastankuna nichkan, está bien, chaykunapi ruraykuchun, chaynapi kay Perú ninchik desarrollakunanpaq. No, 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 manam chaychu wawqillaykuna palaykuna. Kaykunamanta rimaspa, está se viene. Primero, Nikaramun chay mensaje a la nación ninpi 1300 tam gananqaku nispa, pero AFP mansi pagana kanqa 130 solesta sapa killa. Y sueldoykiqa kanqa manaña 1300 ñachu. Menosyakurunqa. Chaynallataq imapaqtaq chay AFP mi wawqillaykuna pallaykuna ña wañuy patampiña kachkarqa. Fracasachkarqa porque karqa riki AFP manta chay qullqi hurqukuy hinaptin chaywanmiki AFP kuna riki mana qullqiwanña kachkanku. Tin AFP beneficiananpaqmi kay disimulaspa riki yapaykachin chay sueldotaqa wawqillaykuna pallaykuna o yapachichkan chay sueldotaqa AFP kunaman AFP kunaman beneficianapaq. Porque ninman karqa AFP llata beneficiasunchik mana sueldota yapachispa hinaptinqa mal quedanman karqa mama Keiko. Alli allinta artin kayta wawqillaykuna ya sueldo minimota yapaykachisunchik y chay yapachisqanchik kanqa AFP paq, así que aquí no pasó nada. Así que vamos a reforzar AFPs. Sueldota yapaykamun AFP qullqichanapaq chaypaq wawqillaykuna. O sea kay sueldo yapayqa kasqa mana trabajadorkuna beneficianapaqchu, sino AFP beneficianapaq chaypaq wawqillaykuna pallaykuna. Entonces kay aumento de sueldo beneficianqa llaqtatachu, trabajadortachu, mana. AFP kunata beneficianqa. AFP kusisqaña kachkan kunan qullqinchik kakunqaña nispa. Otro, kaypi nichkan modernización del Estado nispachu imaynatam kay urachapi nichkan. Sí, modernización del Estado, materia tributaria, aduanera. Bueno, modernización del Estado. Hablando de modernización del Estado, wawqillaykuna, porque cada uno analizananchik kaypi. Hamukuchkan despidos. Taytan hina, taytan yaykuruspan llapa runata riki qallaramurqa. Se viene despidos, wawqillaykuna, pallaykuna. Kay gobierno de Fujimori chay yaykurur gobierno chaypim chay despido kakurqa cantidad. Atin chay despidinapaq imata ninchkan incentivo. Bueno, ya gananki 1300 sueldo mínimo nisunchik, ya gananki 1300, te doy tus 5000. O sea, tres sueldos. Cuatro sueldos te doy. Renuncia y trae trabajo y que manda. Nispa wawqillaykuna pallaykuna nisunki. ¿Ah? Ahí está, se vienen las renuncias con incentivos. Aquí está, pues, kay RPP publica kaynata. Gobierno de Keiko kay planillapi kaqkunata menosyachiyta munachkan. Ahora se viene tercerización, wawqillaykuna, igualito que en su gobierno de su padre, taytanpa gobiernonpi hina. Tercerización hamukuchkan. Porque planillata menosyachiyta munachkan. Y chay planilla menosyachinanpaq incentivos económicos nisqanta qunqa. Y chay incentivo, ya, te doy tu 3000, ya, dos sueldos, tres sueldos, o 4000, 5000, no sé, haykataya incentivota qumunqa. Renuncia voluntariamente. Ah, runaqa riki, ah, kay pagawachkanchik riki, chaqay qullqita. Ah, 5000, bueno, yo gano 1300, entonces me va a dar 5000, 5000 wanqa motoyta rantiykusaq, carroyta rantiykusaq, así que me voy. Chaynallatachu pagayta munanqa, 10000 tachu 20 haykataya. En vez de watantin sueldo paganayta, yo le doy mi, ¿no? Par de meses sueldo, ya listo. Se vienen despidos masivos, wawqillaykuna, pallaykuna, con este gobierno. Ya ves, ahí están, son los frutos de este gobierno. Kayqa pasakurqam nirqaykichik kay campañallapiraq Chilepi, Boliviapi aplicayta qallaychkaraq natinmi llaqta yaykukuykurqa paroman. Argentinapi ña chayqa pasakurunña y kay gobierno de la derechapiqa yaqa llapanpim pasakuchkan. ¿Ah? Se viene despidos masivos con incentivos, wawqillaykuna, pallaykuna. ¿Ah? Despidos masivos con incentivos. Chaynallataq hamuchkantaq kaypi imatam mañakuchkantaq. A ver, lucha contra la criminalidad, promoción protector, emprendedores, protección, ahí está, protección social. Chay protección social, wawqillaykuna, pallaykuna, si cierto, mama Keiko promocionamuchkan pensión 65 tam 700 solesman yapasunchik, no sé, yapamunqachu, imaynaya. Pero huk protección hamuchkan, plani prevención del embarazo en adolescentes, chay hamukuchkan, chaysi warmikunata riki, imaynataya chay prohibichimunqapas amaña warmachakuna wiksayakunanpaq. Si viene reducción de la población según plan Agenda 2030, Agenda 2030 pim nichkan riki, ay, menos yachinaykichikmi runakunata. Llumpaymi runa mirarun mundopi. Ah, sapa pachakmantam kimsachallaña puchunan nispam nichkan riki chay una tercera parte sapa pachakmantam 70 chinkanan runakuna guerrawanpas, unquywanpas, desastre naturalwanpas, imawanpas. Sapa pachakmanta 70, más de la mitad, dos terceras partesmi wañunan, chinkanan nispam chay Agenda 2030 nichkan, chaytam mama Keiko cumplinqa. ¿Ah? Taytanpa tiemponpi karqamiki planificación familia nispa warmikunata riki kaparqa. Y chay proceso kachkarqa riki wawqillaykuna pallaykuna, hinalla kunankama chay proceso kachkan. Otro, se viene la venta de la selva, selvatam lliw mamakiyku rantikurunqa extranjerokunaman, porque chayraykum extranjero, principalmente Estados Unidos, financiamurqa mama Keikota ganananpaq, así que se viene la venta de la selva. Otro, wawqillaykuna pallaykuna, se viene la venta de Petroperú. ¿Ah? Se viene la venta de Petroperú. Imaynanpi kaqay nichkan refinería de Talara kunan kachkan paralizasqa wawqillaykuna pallaykuna. ¿Ah? Ahí está, refinería de Talara, mama Keiko kamas asumiykun. Refinería de Talara sayakuykun. Ñuqa nirqanim. Keiko yaykurunqa hinaspaqa Petroperútam rantikurunqa, remataku regalakurunqa nisqa mana rantikuptinqa allinchu kanman, preciocharaq kanman, pero regalakurunqa. Claro, por un poquito de propina, pues, regalakurunqa wawqillaykuna. Chaqay Keiko yaykurun, juramentaykun kamas refinería Talara paralizakuykun. Y kay justamente kay refinería Talarapi llamkaqkunata riki manachum qamkuna renunciankichik kay incentivowan, así que vamos a vender, así que se quedan en la calle nispan obliganqa principalmente kay Petroperúpi llamkaqkunata, chaypi riki 3000 mastin llamkaq kachkan, chaymanta riki 500challaña quedanan, yaqa llapachan ripukunan riki chay rantikunankupaq. Kamas refinería Talara paralizakuyku, ahí está, alza de combustibles wawqillaykuna payku hallakuykun, ahí está, ya está ya. Ese es pues fujimorismo. Venta de todo el Perú, wawqillaykuna pallaykuna, llapa peruanos sufrichiy kunanqa hallakuykunqa disimulawchalla. Manaraqpas ni semanachu ya se vienen los ajustes wawqillaykuna pallaykuna. ¿Ah? Hayka punchawllata juramentasqan? 28 de julio. Kimsa punchawchallaraq ya se viene crisis wawqillaykuna pallaykuna. Ya se viene crisis. Aqaya kay nakunapi kay Petroperú kachkan riki grifunkuna chaypis manaña kanñachu combustible hinaptinsi chay wakiq grifukunapi subikuchkanña, incluso hina kay Petroperúpa nampipas subikuchkanñas. Ahí está, 19.49 kasqa, por ejemplo, Arequipallamanta kay reporte kachkan, Arequipapi kasqa grifun 19.49 kasqa, kunanqa 20.69 gasolina, diésel. Dieselpas subikurun wawqillaykuna pallaykuna hasta 23.99, como 24 soles ninanña. Si viene alza de combustibles wawqillaykuna pallaykuna. Imamantaq tumpanqa kayta? Pasaq gobiernoman tumpanqa wawqillaykuna pallaykuna. Hinaspa ninqa pasaq gobiernomiki rimakachachkanñataq. Y llapa prensa limeña chaypi yanapanqa rikaw. Kay tayta Castillom riki Perú ninchikta. Castilloqa apenas watachalla gobierno watachalla tiyaykuchkan, ni wata ni suqta killanmanpas haypachkanchu. Wata kimsa killallanpichu, tawa pichqa killanpa, pichqa killachallan. Wata pichqa killachalla tiyaykurqa. Julio a julio, wata, julio, agosto, septiembre, octubre, noviembre, ya ves, tawa killachalla. Wata tawa killachallam tiyaykurqa wawqillaykuna pallaykuna kay tayta Castillo. Y paymanmi tumpayta qallaykunqaku. Ya chay pasaq gobiernokunam desastreta dejaykuwan, chaymi kay Perúta allichasaq nispallam ya se viene wawqi. Incluso anunciasqaña kachkarqa se viene paquetazos. Se viene paquetazos nispa rimachkanku wawqillaykuna pallaykuna. Paquetazo imaninantaq alza de precios. Preciokunas riki subikuyta qallakuykunqa wawqichallaykuna panchallaykuna. Así que se viene alza de precios. Mana chayllachu. Kay partichata tukuchaykusunchik, a ver maykamam kachkan kay rimananchikpaq. Llapanta rimachaykusunchik kaymanta wawqillayku, ratuchalla. Kay mama congresista Vivian Olivos paysi kunan Renovación Popularmanta renunciakuchkan, paypas igual juramentaykun ni semanapas tiyaykunraqchu, ya si viene renuncias. Y chay huknin congresistatapas, huknin congresistatapas igual huk Perú Librepi kaq paypas botonta regalaykun riki kay congresopi mesa directiva Fujimorismo asuminanpaq y paytapas riki renunciachichkanku kay JP manta, y si vienen renuncias ni semanapas tiyachkankuraqchu, ña allinllaqa oficinankupipas tiyaykuchkankuraqchu, pero ña kamuchkanña renuncias. Mana chayllachu kay tayta a ver, Papa de Roma, Papa de Roma, Papa de Romata rimachaykusunchik. Papa de Romas hamuchkanña riki kay Peruman, kay pasaq hamuq killapi chaykamunqa, Lambayequipis kanja misa, chaynaq católicokuna riyta munankichik Lambayeque o si no Cusco, Cuscomanpas chayanqa. Bien, eso es para anuncio nomás. Ña nichkan ña waka principal misaqa kanqa Lambayequipis manas Limapichu ni Cuscopichu. Nichkarqanchik kay Fujimorismo wawqillaykuna pallaykuna. Por ejemplo, kay colegiokunata rurasaq achkalla achkacha nirqa riki campañanpi kunanqa mana atinqachu rurayta porque kunanmantas iskay colegio rurayta qallarinan. O kimsa colegio sapa punchaw ruranan chaynapi kay pichqa watantin tukunanpaq. Pero como es campaña, no pasa nada. Mana chayllachu. Por ejemplo, imaynataq kunan kay prensa comportakuchkan. Por ejemplo, kay diputado Julián Pérez payta riki hayninpa deteneronku kay San Miguelpi imamanta. Majanman kasqa warmichanta por violencia familiar, por tocamiento indebido. Chaymanta wawqillaykuna denunciaronku, deteneronku. Y prensa maqta chata payllamantaña rimakunku, mana rimanchu kay congresistakunamanta kachkan 15 ministro, mana congresista sino ministro, mana rimankuchu congresistakunamanta, mana rimankuchu ministrokunamanta. O sea, chay Fujimorismopa, Renovación Popularpa ministronkunamanta, congresistakunamanta mana rimanchu prensa. Kay JP manmi pertenecen kay Julián Pérez Mallqui. Paymanta eso como es oposición hay que hacer leña. Pero ministros y congresistas de la derecha mana rimanchu. Kaqay 15 ministrokunas yaqa llapachallan, de los 21 ministerios, yaqa llapachallan ministros kachkan antecedentes judiciales o investigaciones judiciales nisqanniyuq por diferentes delitos. Castillo kayna ministrokunata kay antecedenteyuqta riki akllaykurqa hinaptin imanirqataq llapa prensa atacarqa wawqillaykuna pallaykuna kayna ministro wakna ministro y kunanqa llapa prensa calladito. Ahí está pues kay sumaqchata kay antes dibujaykamunku kay fotochata wawqillaykuna pallaykuna. Este es un meme, pero toma sumaqcha, ahí está para la prensa. Kaqay kay marchakunamanta nichkan, Keiko kamachichkan kaqay RPP, Willac, República, Comercio, Exitosa, TV Perú, Latina, Perú 21, Canal N, llapacha nichkan. No informe nada esa marcha contra mí. O sea, Limapi manachu marcha karqa 27, 28 de julio. Chaymanta nichkan, tranquila patrona, no transmitiremos nada por TV en vivo, solo por radio o internet y en diferido. O sea, tumpata hukmanyachispalla manam TVpiqa nasaq solamente redes socialesllapi. Hinaspa nichkan periodicopiñataqmi publicaykaramusaqku arik ciudadanokuna marchachkanmi, pero manam nisaqkuchu pipa contranpi marchasqankutapas. O sea, ahí está, eso es trabajo de la prensa, pues wawqillaykuna paykuna. Kunanqa Keikowan prensa upallachalla kakunqa imataña haykataña ruraptinpas wawqillaykuna pallaykuna ya está. Eso es la prensa limeña, prensa mermelera. Castillowanqa ministrokunatapas riki tutaq punchawmi churarqaku kayna wakna ministrotam chay Castillo churay, Castillowanataq riki kasuspan cambiaykun. Keiko imanintaq ministronkunamanta? No, allin qarim, allin yachaqmi, yachaqmi, chaymi churachkani. Trabajaptinñachiki allin mana allin kasqantapas qawasunchik, ya, allin yachanmi, es de mi confianza nispa mana cambiayta munanchu ministrokunataqa wawqillaykuna palaykuna, a pesar que tienen investigaciones, por ejemplo, sector saludpi nichkanku. Imaynataq mana doctor kachkaspaqa saludtaqa riqsinqa? No, no hay ningún problema. Yachanmi pay llamkayta nispan wawqillaykuna palaykuna churaykun. Así se viene el trabajo del Fujimori del gobierno. Manaraq semanaraqchu, iskay punchawchallaraq, pero se viene calentando la cosa, wawqillaykuna palaykuna, la prensa limeña no dice nada ni pío. Bueno, ya son ya 9:27, mamalla, mama llumpay pasasqanchik rikaw, pero ripuchakusunchikña. Paqarin riki sábado, domingo, revista semana rimariyninchik. Ripukullani. Tukuykunña. Rimariyninchik, rimariyninchik. Informativo regional. Uyariway sapa punchaw kay horata, kay wayra wasintakama, llatana kaq kamachikuynintakama. Kaypim rimasun tukuy rikchaq willakuykunata, llaqtanchikpata, Perú suyunchikpata, hinaspa huklawkunamantapas. Imam kaqta, mana pantachinakuspa. Chaynaqa lliw willanakuychik, hinaspa kichaychik uyarinata uyariwanaykichikpaq. Tarcisio Quispe willarimusunkichik, chaynaqa qayakamuy, willakamuway utaq asuykamuy rimarinapaq.